onda, chavos? Aquí de nuevo su amigo Alan. Ahora estamos con nuestro amigo Hugo Reyes. y pues ahorita les vamos a enseñar de lo que trata todo su sistema. Y a ver si puedes platicarnos un poco de todo lo que, en general, cómo está construido tu audio. Mi unidad principal es un Alpine 143. Un amplificador para bajos marca Shark 2500. Epicentro marca Audio Control. Un amplificador cuadrafónico marca Dub para un set de medios Massive PK6. Es un cajón cuarto orden con 3 bocinas Low Force 10 pulgadas L85. Están conectadas a 1.33 ohmios. Ya conociendo todo lo que es el sistema de nuestro amigo Hugo, pues vamos a proceder a escuchar un demo que nos va a dar. She act like she is blowing on the cat. My hand full of skins, treating girls like sweets. I don't want ladies, give it to me right now. I ain't a finished, yeah. No, she told me come and get that pussy Espero les haya gustado el sistema. No olviden suscribirse, darle like a la página. Eso es todo, pues ahí están las sabias palabras de nuestro amigo Hugo, que nos dio muy amablemente un demo de su sistema. Cabe recalcar que este también es un cuarto orden y hijo de su madre, suena bien chido. A mí la verdad me gustó mucho cómo mueve Direct, ahí pues ya vieron las imágenes, cómo mueve la playera y todo. Y pues bueno, ahí los dejamos con estas últimas imágenes, espero que les haya gustado el video. No olviden de comentar, suscribirse, darle like si es que les gustó y nos vemos para la próxima. Bye.